Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 27, mwai nĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbete amba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa ũthũkũmi mũthũku mayasya 2027 no ĩnũkie. Oburu Odinga kũthingĩlĩla kana nĩwe ũkwatĩĩe kyama kya ODM, Kindiki ayasya we nĩ two term. Douglas Kanja kwasya mũvĩa wa volisi na wa DCI ta maendee kũthũima ala mekũandĩkĩthya Akenya kũthi Russia. Na awau Kitui Referral kũkĩlya kĩĩo kyoo kumana na ũiiti mũthũku, mailasimĩka kũthooa ndawa nza wa sivitalĩ ũsu. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi witũ ũmũnthĩ, twĩ na ĩkũlyo o tondũ twĩthĩawa nayo kĩla mũthenya. Ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩla na mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga kana ala me mũlengonĩ wa ODM wa Edwin Sifuna no andũ avũthũ vyũ? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga kana ala me mũlengonĩ wa ODM wa Edwin Sifuna no andũ avũthũ vyũ? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tyambĩlĩlya, atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ũla wa DCP Rigathi Gachagua nĩmatambũka kauntinĩ ya Nakuru kwĩ ũmũnthĩ maimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũwetaa ta kũthoosya malĩ ya mwene nthĩ o ũndũ ũmwe na ivandĩ sya Kenya kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ingĩ ũte na mĩao. Atongoi aya nĩmaumanĩaa syĩko sya ũtwaa Akenya kũthi kũkw'ĩĩa nthĩ ya Russia, maiweta kana mũsumbĩ nĩwemetwe nĩ ũtongoi wa nthĩ ya Kenya na no mbaka enũke ũsakũaninĩ ũkĩte. Osea Kĩmanzi e na maũvoo. Mai Mahiũ, mnasemaje? Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi ma ũlei kauntinĩ ya Nakuru, atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wa DCP nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla maweta ta ũkwetye ũthoosya malĩ ya mwene nthĩ ta itheka o ũndũ ũmwe na ivandĩ ũte na mĩao. Nakuru, mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake, wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wanasema jamaa waende jameni? Huyu Kasongo wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Ũu wĩ o vo, atongoi aa mayumanĩa syĩko sya ene nthĩ ma nthĩ ingĩ kũnewa ũthasyo wa kũlika vaa Kenya ũte na mĩao kũka kwĩka mawathavu. Na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Leo hii mumeona watu wale wako ndani ya serikali wanauza citizenship. Watu wanapatiwa passport ya Kenya. Wewe kijana ukienda kutafuta passport, unapelekwa hivi hivi. Lakini wale wanaua watu weusi kule Darfur, sababu wale wanauawa wengi Darfur ni wale wako na ngozi kama yako. Ruto amewaleta, amewapatia passport. Kavindanĩ kau, atongoi aa maĩ makuanĩ silikalĩ kũtwaa ene nthĩ ma Kenya nthĩ sya mũingo ta Russia na kũthi kũaĩwa kũu, maiweta kĩĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao na nĩ kũete kĩvũthya kwĩ Akenya. Sasa wameanza kuuza vijana wetu wa Kenya kule Urusi, wanaenda kupigana, wanauawa. Siku ya leo Kahawa kotini, wale watu wanasema walipeleka vijana Urusi kwa idhini ya William Samoei Ruto. Kasongo, umeuza watu wetu kule Russia. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. O na ĩtina wa nzama ĩla yĩũngamĩe kyama kya ODM kana National Governing Council kũmũtangaasa Oburu Oginga tawe mũtongoi wa kyama kya ODM matukũ 13 mwainĩ wa 11 mwakanĩ mũvĩtu, Oburu nĩwendee kwonany'a kana ndaaĩsa kũĩkĩĩka kana ene nthĩ nĩmesĩ nĩwe wanengiwe mwanya ũũ vala woongama wandanĩ na kũmatangaasĩa mamanye kana nĩwe mũtongoi wa kyama kya ODM. Aineenea kũya Suba kauntinĩ ya Homa Bay, Oburu nĩwavũthĩĩsye mũlengo wa ODM na ũla ũtongoew'e nĩ Edwin Sifuna, ayasya asu no andũ avũthũ mate na ũito. Vala mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nake watangaasĩa Oburu kana kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ eendeea kwĩkala kana kũkĩkalĩĩla, o na ODM yakĩmelelya mataa, we nĩ mũnini wa mũsumbĩ wa two term. Stephen Mweme na maũvoo. I want to thank the Deputy President. Oburu Oginga, ũla ũsyaanĩw'e na ũla wĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, nĩweeka kĩla kĩkwoneka ta kũlikwa nĩ nzeve kumana na kũendeea kũkwata vinya na ũatĩĩi kwa ngalĩko ya ODM ĩla yĩna mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna, vala Oburu Oginga ũũngama wandanĩ kũya Suba, Homa Bay, na kũtangaasĩa ene nthĩ kana nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, kĩndũ kĩla methĩĩtwe mesĩ kuma ĩla nzama ĩla yĩũngamĩe kyama kĩĩ, National Governing Council, yamũtangaasĩe tawe mũtongoi wakyo matukũ 13 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. And I want to tell you, our people, our people, I am the party leader of ODM. Kavindanĩ kau, Oburu nĩwooneka aivingĩa metho ũw'o wa ũndũ mbũmbano sya Linda Mwananchi ungu wa Edwin Sifuna, Babu Owino, James Aggrey Orengo na ala angĩ syĩthĩĩtwe syĩvikwa nĩ makili ma ene nthĩ, vala ũkwasya vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ kya ODM, na ala mate mũlengonĩ ũũ no andũ avũthũ matatonya kũthingithya ũũmwe wa kyama kĩĩ kya ODM. Those who think that ODM is divided, ODM is not divided. ODM is united. It is only a few dissenting voices, and some of them don't even want to be disciplined. Before the disciplinary process starts, they are already in court. Ũvathũkanu na ũndũ kyama kĩĩ kya ODM kĩthĩĩtwe kĩimantha ũtongoi ĩvindanĩ ya mũtũtia Raila Odinga kwĩsĩla kwĩtya mwene nthĩ kula ũsakũaninĩ mũnene, Oburu nĩwoneka aikyosethya mũkondo ũngĩ vala yu kwĩanana nake nzĩa ya kũkwata ũtongoi no kwĩsĩla ũneenany'a na kyama kya UDA. And we shall continue with that negotiations, and we shall continue to strengthen our party. We shall continue to register more members so that our party becomes strong, and when we go to the table for negotiations, we negotiate from a position of strength, not from a position of weakness. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwasũngĩa Oburu Oginga kana we aendeea kwĩkala kĩvĩla kyake kya mũnini wa mũsumbĩ, na kana kĩthito kya Oburu Oginga kya kwenda kĩvĩla kĩĩ kyoswe nĩ ODM kĩyĩsya matunda. Kila mtu ni two term. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas. Stephen Mwema, vilingi wa maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kaiti Joshua Kemilu nĩwamyenda mbaĩ ya Mũkamba kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa mũsumbĩ wa Kenya ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027, aiweta kana mbaĩ ila ingĩ niminĩte na ũtw'a kũmũnenga kula syoo. Eneenea ũu avikĩte ĩsesonĩ ya ũai wa mbasarĩ kĩsionĩ kya Mũkũyũnĩ sub-kauntinĩ ya Kaiti. O ĩngĩ aimenda ene nthĩ manenge kĩsomo mwanya wa mbee, aiweta kana nĩkyo kĩkametaa na kuma thĩnanĩ. Titus Amakau ena maũvoo. Joshua Kemilu, na ũla wĩthĩĩtwe akĩatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei kũneenany'a na mwene nthĩ aileana na ũtongoi mũthũku wa silikalĩ, nĩweethĩwa akĩtambũka Kaiti, vala wamakũlya ene nthĩ kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana mavindanĩ ala wĩthĩĩtwe aitambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, Akenya ta maminĩte kũtw'a kũmũsakũa Kalonzo. Yu Kenya yelekele, nĩnaendie Ũlũyanĩ mambĩa nĩ Kalonzo. Naenda Kĩkuthu mambĩa nĩ Kalonzo. Naenda kũya Masailand, kũya Narok naĩ kw'o, nĩmũnambonie kw'o, mambĩa nĩ Kalonzo. Nooka Kitengela mambĩa nĩ Kalonzo. Yaani yu mesokela Mũkamba va atwĩe UDA kũũ kwitũ. Mũmwĩsĩ na ũngĩ kyaũ? Mũndũ ayĩa ngewa ya UDA, ũsu nĩ mũmaitha wa Mũkamba. Kĩmilũ na ũla ũkwoneka ekĩĩte kĩthito mũno kũkwata kĩsomo mbau, nĩweethĩwa akĩaa mbesa sya ũseũvya wa ilasi nongi kwaĩle mawĩthyũlũlũko ma kũsomea, na vala wathana kana mbasarĩ sya sub-county yake syĩthĩwa ikĩawa na wĩananu, aiweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mũmanyĩw'a kuma sub-county-nĩ yake anyamae nũndũ wa kwaĩwa nĩ visi. Ũu eka ngasomethasya syana, o na ngesotia legacy ya kĩsomo kũũ ĩũlũ wa nthĩ, nĩ kavaa kwĩ syĩndũ ila ingĩ syonthe. Sukulu ĩla nanengwa vaa yĩtawa Thoma na Kyamwalie. Kyamwalie na ma-allocate, Kyamwalie ma-allocate kĩlasi, indo Thoma, mambĩte kĩlasi, nao Kyamwalie mwenda kyaũ? 2 million. Nĩmeũrenovate. Kwoou mbasarĩ mwamakũlya nĩnamongelangile. O na yenyu kũnengana oyu, no ngwongelanga. Mwambĩw'a? Mũndũ asyaĩte syana mbingĩ na ndeasya kana kamwe, na akatia kala kangĩ. Nĩmũngwatya? Nĩna woti ĩla welĩ maa Kĩlũngũ, Kee, na Ũkĩa. Na ndĩendeesya vamwe syonthe nĩmũnenga equal. Mwangwatya? Nũndũ ĩla nongela kana ka Kee na ndithi kwongela kana ti individual. Na ĩla manenga meanene nongela, nongelaa onthe. Tũkwatania. Nũndũ nĩũngamĩe andũ aingĩ nĩ wa constituency, nĩ wa ward. Nĩmwambĩw'a? Kwoou nũndũ namwongela mbasarĩ ĩno vaa, ĩla mũnakũlya university. Mbasarĩ ii mwausũĩsye ndyendaa kũsya kana ka Kee na kana ka Ũkĩa. Ethĩwa twana tw'onthe tũla tũsomie Makueni Boys, tw'onthe twandĩka cheki kĩmwe, nĩmwangwatya? Kwoou syana syonthe sya Kĩmilũ, nĩmwangwatya? Twambie kũvalue kĩsomo mbee, nũndũ kĩsomo ĩkyo kĩtha kĩtonya ũtũtethya mũno kũvĩtũka syĩndũ ila ingĩ. Ĩĩ nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Mũkũyũnĩ sub-county-nĩ ya Kaiti kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja yu eweta kana mũvĩa wa volisi nĩwendee kũthũkũma kwa vakuvĩ na ũla wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli DCI kũthũima kĩsanga kya mĩvĩa ĩla yĩthĩĩtwe ĩimaandĩkĩthya na kũmatwaa Kenya kũya Russia. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ yĩla yĩetete vamwe makomanda ma volisi, Kanja nĩwaweta kana ala meũkwatĩkana nĩmeũvikĩa kwoswa matambya momũ ma kĩmĩao, ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makundi ma ũsangĩli ala methĩĩtwe mayothothea ũvungũlu wa mũuo isionĩ isu, aiweta matukũ moo nĩ matale. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩĩsye ĩkomano yĩ mwanya na makomanda ma volisi onthe, Inspector General wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũmosea matambya mavyũ ma kĩmĩao ala onthe makũkwatĩkana makonetw'e na syĩko sya kũmatwaa Akenya kũkitĩa nthĩ ya Russia. Matters Russia, for our people who are there or stuck there, we are doing a lot actually to, you know, to get to the bottom of this matter, and a lot of inquiries are ongoing. I know the DCI is very busy in that direction, and at the end of the day, we are going to get to know who did what, who played which role, and so forth and so forth. Any person who has committed a crime in that direction, then you have a day in court. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makundi ma kĩũng'endilĩ na ala methĩĩtwe maimanyamasya ene nthĩ kwa kũmoĩa na kũmaũmĩsya, aiweta kana matukũ moo nĩ matale. On matters, Paga Boys and many other criminals, many other criminals around these areas and elsewhere in the Republic of Kenya. First of all, I must say that their days are numbered. Their days are numbered. We want a situation whereby no Kenyan will look over his shoulder or her shoulder because he feels that he is not secure. So, all those criminals, whether you are panga wielding, whether you are club wielding, or anything else, you must take note that we will not give you space for that. Ĩngĩ yu Kanja nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmeyovete kavyũ ũkũlĩ ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya makundi ma kĩũng'endilĩ na isangili iinakwata mwanya wa kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya. Goons, from whichever angle you look at it, these are criminals. And these commanders, all of them, they have gotten it very clear from myself. I have directed that there is no commander who is going to allow his area to have these criminal goons. Because it is simple, goons are goons and they are criminals. Period. Police deals with criminals. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga kana ala me mũlengonĩ wa ODM wa Edwin Sifuna no andũ avũthũ vyũ? Twosa woni ũmwe ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ waĩtye, Mũtongoi TV, woni wakwa Oburu nĩ kwĩkenga nũndũ wa kũthoosya kyama kya ODM kwa UDA. Kwoou Sifuna ena vinya mwingĩ kwĩ Oburu. Ũsu etwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ woni ũsu wake nĩwe ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ witwe. Mbaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa thanthatũ wa matukũ 28, tũketha Kambũ, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlye kũya ngalĩkonĩ sya Kitui, vala awau sivitalĩnĩ wa Kitui Referral mookĩlya kĩĩo kyoo kumana na kĩla makĩta ũiiti mũthũku sivitalĩnĩ ũsu, ũnyivu wa ndawa, kwingĩvanĩa kwa awau na mwĩkalo mũthũku katĩkatĩ wa awau. Maineena na andĩki ma maũvoo, awau aya nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa ũiiti kwa ũleelu ũyũ, mayasya ta meũlasimĩka kũmantha ndawa kuma matukanĩ ma kĩmbene ĩtina wa kũema kũkwata ndawa ii sivitalĩnĩ isu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral no ũendee na kwĩkombelwa nĩ kĩvindu kĩnene. Vaa ngeitinĩ ya sivitalĩ ĩyo, ene nthĩ maumaalũkĩte mosũĩtwe nĩ mesilya ũndũ meũkwata ndawa kuma sivitalĩnĩ sya kĩmbene ila syĩ nthĩ wa sivitalĩ ũũ, vala meũtũmwa matakĩtalĩ kuma nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Referral makathooe ndawa vo. Neetie mũwau wakwa vaa General, na nooka neewa neva kyaw'o, na nooka neewa nĩ kĩthimo nĩ twava. Vaya pharmacy, vau vaĩ kĩthimo, ooka nathimwa. Athimwa, athimwa nĩtanenganie 2000 ũnywa nthakame. Na tatwaa ithimo tewa no tũsyokee ndawa va, wĩ ndawa. Nĩtũvete ndawa 5,000 ya mbee, 5,000, 5,000, yu nĩminĩte 45,000. Awa nĩmalalamikia kana ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ nĩ mũkw'ũ, na no wethĩwe na mbesa selesele mokonĩ no kana kũthooa ndawa sya awau, vala mombola kana ona lĩu wĩthĩĩtwe wa kĩwango kĩnini kya awau ma kũkoma na melasimĩka kwongeleela lĩu ũsu kwĩsĩla kũa lĩu ũngĩ kuma mĩvukonĩ yoo, kĩndũ kĩla maweta kana mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nũkomee wĩa. Na mũwau maternity aneka operation namũetie Sunday. Ũnoka namũvikya Kitui General. Naende na kundunwa natũmwa ndawa. Natũmwa ndawa syotonya nginya syakyalya, nginya severity, cotton. Wethe ngũlanĩlw'a ndawa ingũtũmwa ndi sivitalĩ ĩte ndawa, nandi ĩte cotton, nandi ĩte severity. Na mbaa lĩu. Twĩkĩtwe kũĩwa wau nũndũ kũmwe mesa mo kaindo kanini. Ũkwĩthĩa tũkũlanĩlw'a ĩ, ĩndĩ lĩu wĩ vaa, ila ndawa iĩ vo, o naw'o lĩu o na mathĩna andũ maitũ. Mũmanye ũla ũndũ mũkwĩka wĩthĩa ũu, awĩ matethekanga kĩlĩunĩ kĩ ndawa, wĩthe vathi nesa. Mũtongoi TV nĩakwatie imwe sya risiti sya awau ila mekũthooa ndawa nasyo kuma sivitalĩnĩ sya kĩmbene ta ũkũsĩ kana sivitalĩ ũũ wa silikalĩ ndwĩ na ndawa, na awau no mevangie na mbesa kuma ĩvukonĩ yoo no kana kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ, vala mombola kana wodinĩ awau makomete mbee wa elĩ kĩtandanĩ kĩmwe, o tondũ makwelesya. Kĩtanda kĩmwe kĩkoma awau atatũ, elĩ, ana, kwĩtha nũkũlanĩlw'a ĩ, kĩndũ kĩĩ kĩndũ kya mũthemba mwaũ? Kw'onthe ndawa isu nĩsyathelile masivitalĩ. Ũndũ wathi kwĩ sivitalĩ, wendaa kũne kwandĩkĩwa syĩ vana, syĩ vana. Ndawa ila mbingĩ, mbesa ila mbingĩ ũkamatiĩwa. No kwĩnũka wĩ mũthei. Ũla ũtonya ũtwokoa, twaa twokoe. Avisa mũvĩanĩ wa ũiiti, Angry Kamba nake nĩwaweta kana ndawa nĩkwĩthĩa syĩlika nthĩnĩ wa sivitalĩ nĩw'o wiki twathi, vala waweta kana ve na milioni 80 siĩtwe kwondũ wa kwaka maternity wing, no kana kũola awau kũkoma elĩ kĩtandanĩ kĩmwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ Onesmus Kyalo. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana makanisa ma ABC, AIC, ACK katĩ wa angĩ ungu wa walanĩo wa Church and Community Mobilization Process nĩmatwaĩĩsya kyathĩ kĩ mwanya kya kwambĩlĩlya walanĩo vala nthĩ ya Kenya yĩna kĩeleelo kya kũsukumĩa silikalĩ kwĩsĩla ĩkanisa kũthĩnĩkĩa maũndũ ala meũnyamasya mwene nthĩ wa Kenya ta nzaa, kũkitana na ũlũsani, kĩsomo, ũiiti, ũalyũku wa nzeve, katĩ wa maũndũ angĩ, o tondũ Dan Mwongela ũkũtũelesya. Kũ Archbishop wa kanisa wa ACK vaa nthĩ ya Kenya, Jackson Ole Sapit, nĩwakũlya ĩkanisa yĩendee na kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũkitĩa ũtongoi mwaĩlu, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana atongoi ala me ũtongoinĩ mathũkũma ũndũ vaĩlĩte, matekũlikya syĩko sya ũlũsani kana kwĩkonĩa na maũndũ ala matonya ũnyamaasya ene nthĩ. If today in Kenya we make every local church a center of transformation, where CCMP is driving the agenda and awaken the sleeping local church, how much change will we see in Kenya? We will see a lot, isn't it? If the church today say no to corruption, it has capacity. Because actually it is the citizens who make our leaders corrupt. They are the ones who demand from them bribes and handouts. If we begin to work with our own hands and say no to them, instead of that handout, we will tell them, "Build a hospital." Instead of those handouts, we will tell them, "Build our school." Instead of those handouts, we will tell them, "We need drugs in the hospital." We will hold them accountable. But if we are the ones demanding from them, if they are ones demanding from them, then they will have to steal to bring it to us. Pole kwetu, because the church also participates in making those demands. How sorry we shall be before God. Nĩ ũneeni ũla waneenawa Archbishop wa kanisa ABC vaa nthĩ ya Kenya, ngalĩkonĩ ya ĩtheo, ĩũlũ, katĩ, o ũndũ ũmwe na isio imwe sya Finland, Doctor Timothy Ndambuki, ũla waelesye kana walanĩo wa CCMP wĩtha ndũmulĩka mũno maũndũ ala methĩĩtwe maithĩny'a mwene nthĩ, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya nĩkweetha na mũuo. To partner with others who are like-minded to deal with the issues of poverty, oppression, injustice, injustice and the moral decline. And that is why today we are also addressing the issue of food security, the unity that combats ethnic hatred and promotes peace. And that is why we are talking of peaceful coexistence. Even, especially here in our country, where during elections we hear of violence from there, here and there, and we are saying as a church, let communities live together in peace. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ve na vata kũkwata mbau masomo ma kĩũvundi vate kũvũthĩĩsya kwĩthĩwa me kĩeleelonĩ kya kũvĩndũa maũndũ kauta vaa nthĩ ya Kenya kwa kũnenga amũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Ũu nĩ kwendana na Esther Thaara, ũla nĩ mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya, ũla watongoesya kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia amanyĩw'a mbee wa 1000 kuma kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Katine kũũya Matũngũlũ. Ũneeni wake ũyongelwa vinya nĩ atongoi angĩ evo mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Justin Mũindi. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwandĩki ũyũ mũtĩnĩka aweta kana mũvea wa imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩũngamĩte kũĩkĩĩthya nĩsyaĩla na sinethĩwa na ũvalũku, na kwĩkĩa vinya imanyĩsyo syonthe sya kĩũvundi kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakwata maũvundi syoo na maũtũĩka matonya ũmatethya. The State Department for TVET remains firmly on the fast lane of reform and modernization, strengthening competency-based training, deepening industry linkages, and reinforcing quality assurance frameworks to ensure that Kenyan youths acquire practical, competitive, and globally relevant capabilities. Vaa ĩmathuthya amũika kũendeea na ĩkonya na imanyĩsyo sya kĩũvundi kũkwata maũtũĩka kwĩthĩwa silikalĩ yũmbanĩtye kũmakwata mbau na kũthi ũthũkũma nza wa Kenya. Na mwene ianda angĩ maikũlwa kũkwata mbau imanyĩsyo sya kĩũvundi kũĩkĩĩthya kana Kenya nĩyasonga na mbee kĩũkwati. I'm told there are seven young people here who are already working in the UK. Si ndio? In the agricultural area. And that is excellence. We are saying that we are training you not just for Matungulu here. These ones wako UK. Na ni Wakamba tu hapa, hapa wameng'alang'ala hapa mpaka wakaenda UK. The government of His Excellency Dr. William Ruto is about results. We are training you requisitely, and we are also telling you where to go. We have strong collaborations with over 40 industry partners to provide our trainees with real-life experience through dual TVET training, industry attachment, mentorship, and apprenticeship program. As an institution, we have remained responsive to the industry demands. Mũũngamĩi mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Katine aiweta kana ũte na masomo, maũndũ ma inengo methĩwa mainengwa ũito nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi, na no nginya amũika kana amanyĩw'a mose na ũito mavundĩsyo ala meũkwata vate kũlekeelya kwondũ wa ũnĩ woo. Beyond skilling the youth, we nurture talents and creativity. Our trainees have excelled in national drama festivals, ball games, and TVET skill competitions. Our men's volleyball team excelled nationally last year. Graduates, today marks the beginning of your next chapter. The skills you possess today are tools of personal growth and national development. Uphold the spirit of Katine TTI, of excellency, problem solving, and transformation. Go forth with confidence and integrity. I hereby constitute this assembly as the first graduation ceremony of Katine TTI. I award you the grade 3 certificate for which you have been trained, examined, and certified. Congratulations. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:28. Nĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Sharon Ndinda. Twĩthĩane saa 3. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na nundu, mbua nini, kĩseve na matu ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini, matu, kĩseve na ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu, nundu na o ĩngĩ kũikusĩwa kĩseve, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kũkusĩwa matu, kĩseve na mbua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 17 kũvikĩa 25. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na kĩseve, matu na nundu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.